Единая Россия партин хӑрушлӑхсӑр ҫулсем проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывӗпех водительсене хатӗрлекен шкулсене тӗрӗслеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ курсантсене паракан пӗлӳ пахалӑхне ӳстересси. Чӑваш Енре тӗрӗслев тилхепине транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Иванов тытса пырать. Ҫак кунсенче вӑл автошкулсенчен пӗрне ҫитсе курчӗ. Теорие ӑша хывнӑ хыҫҫӑн кашни курсантӑн мӗн вӗреннине практикӑра кӑтартмалла. Пӗрремӗш хӑнӑхтарусене автодромра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ытларахӑшӗн ку тапхӑрта ҫитменлӗхсем ҫукпа пӗрех, йывӑрлӑхсем чӑн ҫул ҫине тухсан пуҫланаҫҫӗ. Йӑнӑшсем ӗнтӗ тӗрлӗрен пулаҫ. Волноваться тӑваҫ ӗнтӗ нумайӑшӗ. То есть унта тепӗр чухне заданисене те прослушать тӑваҫ. Экзаменатор пӗр задание калать, вӗсем тепӗр задание выполнять тӑваҫ. Хотя вӗреннӗ чухне ун пек япаласене ҫӑлӑнтарса пыраҫҫӗ. Виҫӗмҫул автошкулсенчен ҫирӗпрех ыйтма пуҫланӑ. Уйрӑмах пурлӑхпа техника никӗсӗ тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Машина рулӗ умне пӗрре те ларса курман курсантсем пӗрремӗш хӑнӑхтарӑва ак ҫакнашкал тренажерсем ҫинче пурнӑҫлаҫҫӗ. Кунта пӗтӗмпех чӑн-чӑн машин ҫинчи пекех. Коробка, руль, урайӗнчи педальсем тата ручник. Владимир Иванов, «Единая Россия» парти проекчӗн координаторӗ, ҫӗнӗ йӗрке тума пурнӑҫ хистенине калать. Автошкулсенче лайӑхрах вӗрентни ҫул ҫинчи инкексен шутне чакарма пулӑшать, усси куҫкӗрет. 2016 ҫултанпа опытсӑр водительсемпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ 20% чакнӑ. Ҫавӑн чухлех ҫӗнӗ йӗркене тивӗҫтермен автошкулсем хупӑннӑ. Паянхи куна илсен пирӗн автошколӑсен пушӑ площадкӑра вӗрентес тесен лаптӑкӗ Ҫырӑнватӑ сотынчен сахалрах пулмалла мар, ытларах юрать, сахалрах юрамасть. Унсӑр пуҫсӑр разметкӑсем пулмалла, асфальт сарнӑ ҫул пулмалла, фишкӑсем, стойкӑсем, эстакада. Чӑваш Енре паян утмӑла яхӑн автошкул. Курсантсен ҫуррийӗ ҫеҫ пӗрремӗш хутӗнчех экзамен тытаяҫҫӗ. Ыттисен вара темиҫе хут хӑтланса пӑхма тивет. Тӗлпулура ку ыйтӑва та хускатрӗҫ. Автошкулсене тупӑш тӑвассишӗн мар, вӗренӳ пахалӑхӗшӗн ӗҫлеме чӗнсе каларӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр ҫулсем проект икӗ ҫул каялла хута кайнӑ. Унпа килӗшӳллӗн автошкулсене ҫеҫ мар, ҫулсен пахалӑхне, каҫӑсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх урокӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.